beragama Islam. Senada dengan hal ini firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna dina indallahil Islam." Hadirin wal hadirat yang sama-sama berbahagia, keberadaan kita pada kesempatan ini tidak lain kecuali untuk memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu kehadiran kita semua rela meninggalkan pekerjaan yang harusnya kita selesaikan pada kesempatan ini. Tetapi kita datang di tempat ini karena kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kita bisa mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tentu harus lewat peringatan maulidnya atau peringatan mauludnya. Kalau kita memperhatikan, sejak saya datang sebelum Isya, bahkan setelah salat Isya, kami memperhatikan dari acara ke acara, dari anak-anak kita, mulai pembacaan salawat, kasidah rabana, kemudian ditambah lagi dengan muhawarah. Jadi dialog tadi baru saja kita saksikan. Ini semua adalah tanda mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyaro anak-anakta denre, de'na ulle missengngi Nabitta. Bahkan kita semua, de'na rulle mappoji lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam tanpa lewat dengan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan demikian, seorang Arab Badui dari pedesaan pernah datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya. Pertanyaannya sangat singkat, "Ya Rasulullah, matas sa'ah?" Eh, surona Puang Allah Ta'ala, matas sa'ah, uppanna kiame lino? Ini pertanyaan dari seorang badui, dari pedesaan, orang kampung yang tidak punya ilmu pengetahuan, tidak punya apa-apa. Tetapi pertanyaannya sangat singkat, uppanna, eh, surona Puang Allah Ta'ala, kiame lino? Manekka kiame lino nakkutanang. Uppanna kiame lino, esso aga, tanggala siaga, tahun berapa? Itu pertanyaan dari Arab Badui atau Arab dari pedesaan. Apa jawaban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Arab Badui tadi? Makkedai, aga mupassadiangi alemu, na akkamakeng lino makkutana. Makanja'ni ga naseng sempajammu? Biasa muaga ko mappuasa narekko uleng ramalangngi? Makanja'ni ga iyaro amala'mu namuakkuatanang matas sa'ah, uppanna kiame lino? Makkeda iyewe Arab e pole ri kampongnge pedesaangnge, eh, surona Puang Allah Ta'ala, sempajakku de' namakanja. Narekko massempajakka, de' wassempajang lima wettu, tetapi massempajang wettu-wettu. Bettuanna macinna pa wassempajang. Iyaro puasaku, biasanya upegau'i yasengnge puasa narekko uleng Ramalang. Apalagi amalan-amalan yang lain. Tetapi Tetapi engkami cedde surona Puang Allah Ta'ala wakkutanangi kama lino, nasaba majamanani sempajakku, de'na makanja puasaku. Iyekiya engkaka maladde mappoji lao ri idi, e surona Puang Allah Ta'ala. Makkedani Nabitta, iyaro to engke mappuji lao ri iyya, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi to pojika, kana ma'i fil jannah. Engkaka sibawa muttama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Tentu kita semua tanpa terkecuali, termasuk kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu afdalnya kita lakukan. Ada seorang ulama yang bernama Imam Al-Yafi'i. Di dalam sebuah kitab yang bernama I'anatut Talibin, itu dijelaskan bahwa nigi-nigi tau paddeppungeng tau ega, dia mendatangkan orang banyak, mengumpulkan orang banyak seperti pada saat ini. Lalu dia membawa makanan, etti anre, pada-padanna tello, biasa beppa, yarega sokko, dan lain sebagainya. Menurut anre gurutta Al-Yafi'i di dalam kitabnya, makkeda iyaro to engke bangsana iye paddeppungeng tau ega, termasuk panitia pelaksana, termasuk orang-orang yang datang di tempat ini, makkedai anre gurutta, iyaro matu tauwe ripatokkongngi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala bersama-sama orang saleh, dan dia juga akan bersama-sama nanti Rasulullah masuk di dalam surga. Alhamdulillah. Kessinna ro narekko simata engkaki maddeppungeng mengkalingai maulidna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, apalagi kita selalu membaca salawat kepada Rasulullah seperti yang dilaksanakan oleh anak-anak kita di tempat ini. Jamaah yang berbahagia, Nabitta sallallahu alaihi wasallam, berdasarkan ayat yang saya bacakan tadi, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhirah wa dzakarallaha katsira." Jaji ero Nabitta sallallahu alaihi wasallam rilantik lebo'na iyewe tanaewe. Maelo riakkacueri. Maeloi riaccueri ampe kedona Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Maelo riaccueri koromai ada-adanna pangkaukenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyake parellu tipahang. Makkeda aga saba'na Nabitta na alena maelo riakkacueri. Magi saba'na Nabitta ri lalenna akorangnge mancaji uswatun hasanah, maelo riakkacueri madeceng. Makkeda saba'na Nabitta nari maelo riakkacueri madeceng, pertama, nasaba iyaro Nabitta ritellai Muhammadun Al-Mustafa, Muhammadun Al-Mukhtar, iyanatu Muhammad diutus di dunia ini sebagai nabi dan rasul yang terpilih. Iyanaro maelo riakkacueri. Nasaba Nabitta sallallahu alaihi wasallam nabi yang terpilih dari seluruh nabi-nabi yang dilantik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanja maneng sininna nabi nennia suroe. Naekiya Nabitta sallallahu alaihi wasallam termasuk nabi yang terpilih karena Karena mulai neneknya, orang tuanya, bahkan Nabi sendiri, itu semuanya termasuk orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena orang yang terpilih, orang yang terbaik, maka itulah seharusnya kita harus ikuti. Jamaah yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, melo riakkaceri Nabitta. Magi saba'na narekko to madeceng, makessing abbatirenna, makessing ampe kedona, ketika dia memerintahkan kita untuk melakukan suatu perintah, maka cepat akan dilaksanakan dan ditanggapi. Seperti itu sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba Nabitta memang abbatirenna termasuk tau madeceng. Nabitta sallallahu alaihi wasallam, baik pole ri ambo'na nennia indo'na, semua orang-orang yang baik, maka pantas kalau dijadikan sebagai uswatun hasanah. Iyakiya parellu ripahang nennia riajeppui. Makkeda iyaro pangkaukenna Nabitta, kedo-kedona Nabitta, de'to tunna iya manenna wajib maneng riakkaceri di umma'na. Pa mega wita makkokkoe, maelo'i napegau'i pada-pada napegau'i Nabitta. Kadang kalau kita melakukan sesuatu berbeda yang dicontohkan oleh Nabi, maka mereka tidak segan mengatakan apa yang Anda lakukan itu adalah termasuk bid'ah, termasuk hal-hal yang sesat, bahkan yang paling meruncing adalah mereka tidak segan mengatakan bahwa Anda adalah kafir. Ini yang berbahagia. Jadi, de' iya manenna anu engkae napegau' Nabitta wajib maneng riakkaceri, de'. Engka pangkaukenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu wajib i ri sesena Nabitta. Iyakiya sunna mi ri umma'na Nabitta. Engka toi iyaro pangkaukenna Nabitta maelokki pegau'i, de'na melo ripegau', de'to namarigaga. Iyakiya de'gaga appalang ri lolona. Contoh, dampe-dampeki ko engka misalnya majjanggo. Biasa to wettu majjanggo makkokkoe. Mega rita majjanggo, de'na magaga, meloki majjanggo, de'to melo majjanggo, de'to ga masalah. Walaupun sebenarnya ada mengatakan itu sunnah Nabi, ya betul. Sunnah Nabi. Tapi narekko iyaro janggo'e siladdeki piara na de'to namelo tuo pajeppani majjanggo. Fa iya pura iyaro piara de'na melo tuo. Bakka cokkosi 10 bawa pitu 17 Agustus. Maka lebih pada. Bakka iyaro beneku, nasaba iyaro beneku makkunrai. Maka de aja na kasi tajanggo aja. Apalagi ku pura dikellu genne seminggu pada macai makkunrai. Ajana. Sunnah memang, tapi saya katakan bahwa perbuatan Nabi seperti ini meloki pegau'i de'na magaga. Ya de'na ripegau' de'to namarigaga. Tidak ada konsekuensi hukumnya, ndak ada. Manreki. Pa engka tero, pokokna lo pada Nabitta. Manreki ri lalenna haddise'e tellu jari. Iyaro kan sunnah Nabitta. Narekko manre tellu jari napake. Engka tona makkokkoe, iyaro pada-padata selleng nasaba melo nakkaceri Nabitta, tellu tongeng limanna jarinna maelo napake manre. Makkedaka lokkani manre basso. De'na to messo, de'na to messo. Apalagi ko engka uwaena, de'na nulle jeppu pekko carana. Magi Nabitta tellu jari nasaba roti mi nanre. Roti. Iti gare ko idi menre ki Mekka, rita iyaro arae kan roti mi nanre. Apalagi rotina pada paling-paling luppuna. Jadi tonto melo manre, tellu jarinna de' namagaga, tapi narekko meloki massinru, de' to namarigaga. Ini maksud saya bahwa engka pangkaukenna Nabitta, de' to tunna iya manenna wajib riakkacueri. Engka wedding riakkacueri, de' namagaga, de' naripapole, de' to namarigaga. Jamaah yang berbahagia. Kemudian yang kedua, engka to iyero pangkaukenna Nabitta wajib iri Nabitta, iyakiya sunna iri umma'na. Sunna ri umma'na, bettuanna ko ipegau'i lolongekki appalang. Tapi ko de' to naripegau, de' to namarigaga. Aga iyaro sunna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Salatsun hunna alayya faraidun wa hunna alayya tatawwu'un." Jadi, "Salatsun hunna alayya faraidun." Engka naseng tellu sewa-sewa wajib ria, wajib ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wa hunna alaikum tatawwu'un." Naekiya sunna'mi ri sesena ummakku. Iye sunnana Nabitta. Aga iyaro nomoro seddi? Al-witru, sempajang witri. Iyaro sempajang witri sianrakang. Biasa maneng ke sempajang witri? Ya, biasa maneng de'. Ya, sempajang witri bettuanna cumpaling sirakang minimal. Jadi sirakang. Pega wettunna ipegau iyaro sempajang witri e? Iyanaritu narekko purani massempajang Isya, nappa malani onrong, de'na magaga ipegau iyaro sempajang witri sirakang. Iyaro wajib ri sesena Nabitta. Uppanna-uppanna de' napegau'i, berarti lolongengi paccalla. Tapi tidak mungkin Nabitta sallallahu alaihi wasallam melo dicalla. Karena dia ma'sum, dijagai pole ri sese arajanna Puang Allah. Isirakang minimal. Jadi makkeda wakkatta massempajang witri, sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Iya wajib ri sesena Nabitta. Iyakiya sunna ri sesena umma'na, maega ladde appalanna narekko napapolei umma'na sempajang witri. Jadi, sempajang witri tennia uleng Ramalang. Tapi iyaro sempajang witri maddupa-rupang, engka sirakang, engka duanrakang, nappa ditambai sirakang, pada narekko massempajang mangaribiki, engka to tellunrakang, langsung, de' to gaga masalah. Aja lisi pake-pake ero. Sirakang, duanrakang, tambah seddi, iyarega langsung tellunrakang. Apalagi pada bulan suci Ramadan. Engka ero makkeda, wah, manette naseng sempajang witri duanrakang yolo nappa sirakang? Manengka sempajang witri ganjil na duanrakang nappa sirakang? Engka ero makkutana. Makkedaka, naseng de'na cocok mappakkoro. Maka usalli sunnatal witri rakataini. Magi na langsung telluna. Makkedaka, maga to pale narekko mattaraweko, de' muakkeda wakkatta mattarawe arorakang. Karena Puang Allah Ta'ala langsung toni ciceng bawang niakeng. Tapi makkedai sipangewa siki ko mappakkoe. Jadi, iyana sebenarnya parellu dipaham maneng bangsae. De'na magaga. Kalau ki missengi, sebenarnya iyatu sempajang witir, terutama bulan suci Ramadan, salat yang tarwi, apa, witir itu tiga rakaat, iyaro pasanganna sebenarnya iyanatu sempajang witri, sempajang tarawih patanrakang. Jadi engka hadisnya ero, sempajang tarawih patanrakang, langsung patanrakang. Nah, iyaro pasanganna iyanatu tellunrakang sempajang witri langsung. Iya tosi, iyaro 20, iyanaro denre pasanganna dua tambah satu. Tetapi hal seperti ini tidak perlu kita masalahkan. Ini satu. Kemudian yang kedua, pangkaukenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam wajib ri sesena Nabitta, iyakiya sunna ri umma'na salatu duha. Sempajang duha. Itu sempajang duha wajib ri sesena Nabitta, de' nawedding de' sempajang duha. Tapi iyaro umma'na sunna'i. Sempajang duha. Iyaro sempajang duhae degaga tau, degaga de nasicoco. Degaga, pasicoco maneng. Fagalung sicoco. Fadare sicoco. Fagawe apalagi. Kepala sikola, engka ruangan khusus. Ko de narulle pegau ri bolata, nanti di kantor, nanti di ruangan, baru kita lakukan itu salat duha. Memang sunnah, tetapi mega ladde appalanna. Iya. Sicoco maneng. Maka desa ji ulle ko masigi, koni sikkokini kantoroe. De na bangsa nyameng. De na bangsa nyameng ifigau. Duang rakang mo bawang minimal difigau. Paggalungnge kan biasa tette 8 pi na jokka, tette 9 pi na jokka. Assempajang sunna ni, sunna duha mi jolo. Apalagi de naseng panitiata, ketua dari ketua yayasan, iya tonge degai bangung. Nasaba tikkai magani. De namelo jaji barelle, AC dan seterusnya. Assempajang duhani, insya Allah de namitta bosi tu. De namitta. Iti gere kanja napaddoangenna sempajang duhae. Antara lain, "E Puang, narekko engki dallekku ri langie paturungekka." Bettuanna narekko tikka, e Puang, paturungka si bosie. Narekko engka dallekku ri lalenna tanae, fassurekka. Bettuanna facokko iyaro taneng-tanengnge sibawa madeceng. Barelle, ebbue, mandekee, lawoe, ladangnge. Iyaro paccokkongka Puang pole ri awa. Narekko engki dallekku Puang mabela, facawekekka Puang. Makessing napaddoangenna. Yekko de narisseng iyaro paddoangnge sembarang yello, tapi anu madeceng maneng pasti. Makkeda, "E Puang, nasaba de nabosi, tikkani, serrani, e Puang, taparurungekka kasi bosie." Narekko mello doakki siaga egana, saya yakin dan percaya pasti doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana duang rakang, patang rakang, enneng rakang, arua rakang, aja lalo de figaui. Aja lalo, terutama para guru-guru yang ada di tempat ini. Ini gaga elo sesuai dengan kebutuhan kita. Aga pi iyaro naseng? Termasuk salat tahajud. Sempajang tahajud e, iyaro mawatang-watang, pa biasa purapi matinro nappi pigau, de bangsa rejjing. Narekko to moto, bisa maki moto idi tengnga benni, tapi de to massempajang tahajud. Moto miki teme, puraki teme mabbissaki losi matinro. Padahal di sinilah sebenarnya kesempatan kita bermunajat kepada Allah, bermohon kepada Allah. Karena pada saat itu Allah Subhanahu wa Ta'ala turun dari langit. Menurut sebahagian ulama, dia menafsirkan bahwa yasengnge Puang Allah Ta'ala turun itu dimaknai makkeda pammasena Puang Allah Ta'ala napaturungngi ri tengnga benni. Berdoalah di situ. Aga kebutuhatta, apa keperluatta. Dan kalau kita berdoa, bermohon, jangan memohon selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena memang Nabi mengatakan, "Wala takun aisyan lil khalqi fa innahum laisa fi aidi syai'a, tafirru ila Allah wa dum ala tahajjudi fa inna nasra ma'a qiyamil lail." Makkedai Nabitta, narekko engka kebutuhanmu, engka keperluanmu, ya, engka hajatmu, aja muellau lao ri padammu rupa tau. Jangan minta sesama makhluk. Mage pada-padatta rupa tau, alena kurang, serba kurang, kita juga kurang. Dia juga butuh, kita juga butuh. Magampang, eloki Puang Allah Ta'ala. Apalagi kalau ki mancaji caleg, magampang. Engngerangi Puang Allah Ta'ala. Apa ko iya biasa mabbonga-bonga. Kepekkogi carana loko yengngerang, na de' nengka mengngerakki. Jadi ko iyya, de' soa kampanye. Iyaro ti simata mengngerakki, bantuki, iyana tabantu. Ko iyya. Iya to de' nengka ningngerakki, bantuki nappa lo makkeda bantukai. Puang Allah Ta'ala sendiri lalenna akorangnge makkedai, "Fadzkuruni adzkurkum." Engngerakka, uengngerang tokko. Saya kira ini dalilnya. Atau de' nengka bantu-bantu madrasah, de' nengka silalengngi, nappa engka ko pole makkeda engngerakka di. Ko menreka kamata tu ko idi. Iya ko Puang Allah Ta'ala de' nappakkoro. "Fadzkuruni adzkurkum," engngerakka, uengngerang tokko. Ini naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wala takun aisyan lil khalqi, fa innahum laisa fi aidi syai'a." Magi saba'na laisa fi aidi syai'a? Karena majeppunna padammu rupa tau de' to gaga napunnai pada-pada maki. Kenapa kita meminta sesamanya? Minta boleh. Tetapi nakko padammu rupa tau melo. Wala takun aisyan lil khalqi, pada-pada maki. Tetapi nafagguruki Nabitta, tafirru ilallah. Lari ko maddeppe lao ri Puammu. Lari ko maddeppe lao ri Puang Allah Ta'ala. Bangun tengah malam, di situlah mengangkat kedua belah tangan, nennia ripasuju irupa lao ri yawa. Insya Allah di situlah sebenarnya doa-doa kita diijabah, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro. Eloki ko pada tallariki maddeppe lao ri Puang Allah Ta'ala. Anakta massikola, oto'ki ri tengnga bennie. Ko pale de' narulle moto, minimal sesudah salat kita, tapappalu limatta, terutama idi indo. De' so makkeda ambo'e de', tapi terutama iyaro indo'e. Engka iyaro paddoangenna matareng. Natarima Puang Allah Ta'ala. Jadi idi indo'e makessing ladde tu paddoangenna lao ri anakna. Makanya kasi engka tu anakku massikola, de' gaga ongkoso'na, de' na bangsa rajinna seddi ongkosoki. Ubalu manenni ufakkuli, de' gaga. Kamanenni misalnya barellewe upura ubalu, kamanenni lawo ellinna lawo makelle'e kamaneng. Apalagi iyaro manu malasai ubalu toni, de'pa nagenne'e Puang kasi. Iyaro anakku, pancajingaka kasi tau madeceng. Ini doa orang tua, terutama ibu, itu diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba memang iyaro nabie sibawa to dua pajajiangnge, iyaro nabie sibawa ambo indoe, itu sejajar doanya, diijabah oleh Allah. Jadi iyaro parellau doanna na ijabah. Parellau doanna to dua pajajianna lao ri anakna diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini ada kesempatan kita untuk berdoa, terutama kita bangun di tengah malam, jam-jam 1 menjelang subuh, di situlah kita kesempatan untuk bermunajat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendoakan kepada anak-anak kita semua. Idi gurue, jadi tennami tu makkeda tomatoa idi gurue juga. Yello doang ana'e. Kongka anana, iyanaritu mabetta. Ka biasa ro nana mabetta, biasa tongka nana talliwa tongkona. Tapi biasa narekko matongko ero ana'e, tappa guruna namuru-murui. Biasa gurunna naseng, de' memetto je ero naseng gurunna, de' metto namacca. Tapi ko macca ero ana'e, naseng siapa dong orang tuanya. Ya kan biasa begitu. Aga naseng de' kata ya, mari kita saling membantu antara satu dengan yang lain. Idi gurue de' namagaga tommoto. Ini pernah satu kejadian, seorang ulama. Iyaro santrie, jadi iyaro pesantrengnge mega tentu anak-anak betta. Jadi kong makkemanekkenna pesantren mabetta. Jadi disengkan sendiri hampir ribuan santri. Biasa to engka iyaro santri, ko lokkani sikolae, magguru sibawanna, alena makkenreni ko tembo'e messu. Engkasi mallaporo, "Wah, aga je ero na pesantrengnge?" Makkeda, "Bu, iyaro na pesantrengnge tennia tu tau turu maneng. Iyaro anak-anak mega rupanna polena, engka to maelo ibengkele, engka to maelo ibengkele." Cauni piari anakna nappa na mettiwi pesantrengnge. Mega pakero. Cauni, parente anakna, nasa, tali ustaz, cauna sedding. Kenapa koro? De na cau. Oni piari anak, jadi natini pesantrengnge, nasa talani ustaz. Ada begitu. Temme SD, lo, nasa iya anakku e, ekkoni sikolae pertama. Nasaba magai, nasa macca matematika. Iko ko madrasah aja nu pertama, nasa itu de na macca matematika. Jadi sininna ro de na macca, lo maneng ti ko madrasah. Maka capa pa iye. Muasengngi ero pesantrengnge makkokkoe? De na pada riolo, makkokkoe justru pondok pesantren diberikan fasilitas oleh negara. Tigare, kongka anak-anak apala Quran, maelo mancaji polisi, maelo mancaji tentara, maelo mancaji aga, itu diberikan ruang khusus. Ika sing pesantrengnge. Jadi siareni ro anak-anak ko pesantren ko Sengkang, mancaji polisi, mancaji tentara. Gara-gara apa? Gara-gara menghafal Al-Quran. Tetapi saya sambung tadi apa yang disampaikan Ketua Yayasan. Ini menjadi penyakit bagi anak kita, memang termasuk HP. Tapi HP itu sebenarnya bagus. Bagus sekali. Tetapi menurut saya, khusus di dalam kampus kita ini, pada saat proses pembelajaran berlangsung, yekko iya, aja gaga dari HP anak-anak e tama sekolah. Ini bahaya sebenarnya. Apalagi ko magguru, pakkafalae bukan saja mungkin di sini, di Sengkang juga. Marakke afala'na anak. Magi nasaba megangngi maccamming HP daripada maccamming akorang. Nah, ini perlu kita kan. Jadi doa orang tua terhadap anaknya itu mustajab diijabah oleh Allah. Ini salat tahajud, Bapak Ibu. Eko de nulle wenni-wenni ya, kongka sipale kesempatan, ya oto siki. Melo doang anakta, tapasikoli ko pondok pesantrengnge. Aja isappai ero pondok pesantrengnge, de tu sicocok. Apa mega to tu makko ko pondok pesantren, iyaro tomatoae, biasa ijokkei ri seddie pimpinan pondok langsung tini koro penghafal Quran, penghafal hadis, penghafal ini. Tetapi setelah anaknya tamat di pondok pesantren, lisuni maewa sipangewa ambo'na, iye bid'ah, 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 bid'ah. Dena gatuji pigau. Jadi ko iya upaseki idi tau Bole Aserae, ko loki mappassikola, patama pesantren ko anakta, iyaro yewe sicocok matu narekko temme anakta di pondok pesantren. Nasaba mega makkokkoe narekko temmei lisumiki mappangewang anakta. Niga napolei? Idi mato tomatoa. Contoh, de'na lo mabbarasanji. Mega to makkokkoe pesantren de' lo mabbarasanji. De'na namelo mangajinga to matena, nasaba naseng iyaro, de'na lettu, de'ga manfaatna. Padahal sebenarnya kalau kita membuka literatur Islam, termasuk salah seorang mazhab dari mazhab Hanafi, di situ dijelaskan, "Annal insana lahu yaj'ala thawabahu li ghairihi." Wa qala ahlus sunnah wal jamaah, "Salatan kanat aw siyaman aw zakata wal azkar." Makkeda majeppu iyaro seddie tau, narekko makkamalai lao ri tau laingnge, nakiringengngi deceng ri tau laingnge, inatarima lettu appalanna tau engkae rikiringeng. Ini yakin saja, bukan saja mazhab Hanafi, tapi masih banyak mazhab-mazhab yang lain. Jadi kepada kita semua, saya kembali makkeda, tengngerangi iyaro anakta, illo doangi. Tapassikolai, tapatamai pesantrengnge, iyaro matu insya Allah narekko temme'i anakta, selesai anakta, de nalisu sipangewaki, iyaro isappa. Selama ini koro kesengka ada terjadi seperti itu. Dimasukkan di pondok-pondok pesantren, terutama ada di Jawa. Boleh jadi sebagian ada di Makassar. Yekko iya, desa wa promosi karena saya dari alumni As'adiyah. Ekko pale de litti ko, ko Sengkang As'adiyah koni. Yang penting ke As'adiyahna. Iyaro sicocok baca. Sicocok. Iye bara i gitar, petti-pettina siba sicocok. Aja isappa iyaro de nasicocok. Ya, megani batu. Jadi, iyana sebenarnya Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka pangkaukenna wajib ri sesena, tapi sunna'i ri umma'na. Jamaah yang berbahagia. Kemudian, engka to iyaro sifat-sifatna Nabitta, pangkaukenna Nabitta. Iyanaritu khusus miko Nabitta, iyaro tau laingnge uppanna-uppanna napegau'i harangi. Iya melo nakecueri. Pega iyaro? Iyanaritu mabbene lebbi pole ri eppae. Jadi, de naweddikki umma'na Nabitta urane, de wedding mabbene tau eppa lo yase, de wedding, harangi. Tetapi ko Nabitta de namagaga. Jadi, apalagi istilahnya sekarang poligami. Coba gare Nabitta. Siaga benena? Asera. Engka tau makkeda 11. Melo naccueri Nabitta. Berpoligami maka ja'na mappoligami. Bettuanna, ipabene tauwe seddi dua baine de narulle. Nasaba memang makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i matsna wa tsulatsa wa ruba', fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Jadi, nikkai makkunrai iya mupakessingengnge koritu. Dua, tellu, eppa. Sampai eppa iya. Wa in khiftum alla ta'dilu. Narekko muakkitorengngi, de mumalempu, fawahidah, seddi na bawang. Seddi na. Jadi, iyaro ri sese Nabitta, to mappammarue, eppa lo yawa wedding. Tapi ko iya mo ceddi ero genne, iya. Genne. Mo iyaro ceddi iya, de to seddi leppa purai. Iya, leppa die. Apalagi kedua, de nulle aga le, de nulle. Iyaro tau engka mabbene dua dampe-dampeki ko engka koe. Makkeda Nabitta, iyaro matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ripatokkongngi matu ri padang mahsyar, ko jokke titti. Jadi matanra matu to titti e matu. Kau iya titti dua ka mabbenena iya. Iteppa. Dan saya kira Nabitta adele, adele Nabitta. Nabi saja yang bisa melakukan seperti itu. Fa mega to melo macca Nabitta dua tellu ai. Ne mulle. Itigare Nabitta wettunna umur 25 taung. Iyaro napobene tomatoa. 40 taung, yaitu Khadijah. Tapi napobene Khadijah karena Nabi sallallahu alaihi wasallam de nengka narasakangngi rasengnge indo, ya, maka yang memiliki sifat keibuan satu-satunya istrinya adalah Khadijah. Khadijah, Khadijah. Iyana saba'na wettunna napobene Aisyah, Umuru matoi, iyeke ana dara napobene. Kira-kira ko denre bilangenna lomoki maccueri. Tapi kira-kira ko loki pada Nabitta, wettutta malolo to maccoe melo pini lomoki ga? Maressa, maressa. Ko umur 25, kemudian 40, ko makkoko dena, dena. Kamato ita ko WA, kamato. Ko Google, kamato. pole Sidrap. Tapi wettunna Nabitta macua, iyanaritu satu-satunya istri Nabi, yaitu Aisyah. Iyana parellu hadirin yang berbahagia. Jadi, de' nawedding iyaro parellu idi urane. Pak, mega towi tau urane, wah, pade macuai ta pade. Ya. Iyana. Jadi Nabitta 19 benena. Tetapi tentu Nabi menikahi seorang perempuan itu ada hikmah-hikmah di balik peristiwa itu. Engka benena yaseng Salamah, Ummu Salamah. Iya, wettunna iyewe sahaba'e sibawa Nabitta lao mammusu. Gangkanna monriwi matei bainena, ana'na iye Ummu Salamah. Lesui Nabitta sallallahu alaihi wasallam, lesui sibawa iyaro. Ya. Natanai, kade magi iyaro, mate kasi lakkainna. Gangkanna Nabitta napobene iyaro seddi makkunrai, nasaba supaya iye anana'e de nancaji ana biu-biu. Yang kedua, engka porepoi iyaro bainena to engkae sahaba'na Nabitta lao mammusu. Iyaro ita ri Nabitta. Jadi, iyaro makkunraie memang parellu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanatu sangat hormat kepada istrinya, baik yang muda maupun yang tua. Degaga nahormati. Jadi, urane kaminang makessing, iyanaritu simata engkae hormati bainena. Na iya baine kaminang makessingnge, engkae pakalebbii lakkainna. Isi pakalebbiki, pade macuaki tu, pade makessingi. De macuaki. Apa iya ko to macuana degaga. Iyanaro ri lalenna akorangnge rahma mani mega. Iya ko mawadda degaga, cappuni. Pa ceddi makkoro, ceddi mappuru. Biasa maka baik ko to macuana, saya rasakan seperti itu. Jadi, melo meniki sipammase-mase. Sipammase-mase, terutama di makkunraie, ko loki tama suruga magampang ladde. Magampang. Makkeda gampanna, makkeda Nabitta, "Idza sallat khamsaha," narekko massempajang lima wettuni, "wa sama syahraha," narekko yappuasanni uleng Ramalang, "wa hafizat farjaha," ilatui kehormatangnge, kemudian tambah satu, "wa ta'at zaujaha," nennia naturusi lakkainna. Jadi idi lakkaie, jama-jamatta tu mega makkunraie, iya bawang napigoe. Apalagi ko naturusini parentana lakkainna. Jadi idi makkunraie narekko tugasta ko orowaneta lakkaita duang rupa bawang. Iya pigau Nabitta nomoro seddi mattampu. Jadi idi tugasta makkunrai mattampu. Nomoro dua, memmana. Ko purani mattampu, pura toni memmana, leppe'ni tugasta. Iyatu mappasusue sibettongeng-tongenna tawana urane. Tapi iyatu mappasusue, tengkalinga urane. Maka degaga wissa pasusungengngi, sapparengngi pappasusu. Tapi jeta bene, jeta bene, tapsarengngi. Jadi purani mattampu, pura toni memmana, leppe'ni tu tugasna iyaro makko. Siniga iyaro laingnge, tugasna maneng orone. Massessa urane. Mannasu urane, lo mappasa urane, parakai bale urane. Magana urane? Dena tu gaga naja. Jaji matu ko puraki, lisuki pura mammaulu, baja, makkeda, iko na massessa, iko tona mannasu, iko tona lokka pasae, iko tona parakai. Tetapi sitongeng-tongenna, ko iya menurut iya, biasa iyaro kasi makkunraie, dena bangsa ega jama-jamanna. Yekko engka urane de metto na massibubuana mita benena urane makkunre ye. Magi saba'na, coba re makkunre. mannasuni. Purasi mannasu massessa alena maneng pegau'i. Apalagi ko ramalangi ya, nappi tette appakkani yolona dapurengnge. Purani ero alena si, puraki ibuka, idi alena si paddeppungeng penne. Purasi ero alena si bissai. De'na mita lo si lo mattarawah. Biasa ka makkeda, "Weh, kasi ero urane makkunrai." Apa makkunrai metto bineku. De'na bahasa sussana ya, bahasa sussa. Jadi ko meloki tama idi suruga, iya naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyana rifigau, iyatona romana pole Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Disimpulnya adalah, de' to tu naiya manenna anu engkae napegau Nabitta wajib maneng riakkacueri. Jadi ada sifat-sifat khusus bagi Nabi, Engka to wedding sunna bagi kita, iyakiya wajib ri Nabitta, engka to pangkaukenna Nabitta, wedding ripigau, wedding to de' naripigau, dalam artian de' to namarigaga narekko de' to naripigau. Oleh karena itu, melalui kesempatan ini, Tentu saya perkenankanlah kami selaku pengurus pusat Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang menyampaikan apresiasi, penghargaan yang setinggi-tingginya kepada seluruh guru-guru yang ada di tempat ini dan seluruh masyarakat yang ada di Desa Leppangeng atas kerjasamanya, sehingga pondok pesantren kita ini alhamdulillah siagani madrasah uhadiriki, ya, termasuk yang paling ramai di tempat kita ini. Bahkan secara keseluruhan, iyaro koto Belawae. Engka metto tasagena ya, sagena, masagena tongeng. Samanna iyaro koto Belawae, kongka to pole marennu memetto, ha? Marennu. Engka kegiatan marennu, pada na marennu manekki ritmite. Baru-baru ini kita adakan MTQ. Pura si MTQ sambil mappaggolo si. Pokokna kemana, jadi saya biasa mengatakan, iyaro to Belawa tidak salah itu. Enreki ri, oh, to iya, saya ingat to Sagena. Itu maknanya batu masagena tongeng. Dalam artian to Belawa, akko to jokka koe naloro, insya Allah, de to lisu ke de na lisu bahagian tengah. Ini selalu saya rasakan, karena saya 5 tahun menjadi pengawas madrasah, apa, kepala seksi kemarin, silokka ka koe, apa, tilokka ka Belawa, insya Allah. Akkeda jana manre le ko Sengkang lokka bang Belawa, minimal kaju parafa na bale bolong. Onna ro kaju parafa. Loka seddi pappur ceddi bale bolong masiri-siri ka. Tapi cedde mani kollona dewan-dewanengnge. Saya kira inilah mungkin yang saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan, melalui toni wenniewe, engka mupi macam sambutan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada gurutta.